Halo semua, so bertemu lagi di video kali ini, dan video kali ini adalah bahagian yang kedua Top 5 sepanjang 2020, yaitu sambungan daripada Part 1 Top 5 2020. Untuk pilihan perfume saya pada kali ini yaitu 5 juga, dan saya tidak akan rankingkan mengikut keutamaan 1, 2, 3, 4, 5. Saya hanya pilih randomly. So kita mulakan dengan pilihan yang pertama. Pilihan pertama yaitu daripada brand Prada. Ini adalah Prada Infusion Pour Homme Iris. Ya, ini adalah eau de toilette bersize 100 ml. Dan note di sini adalah ada neroli, iris, ada cedar, vetiver, incense dan juga benzoin. Itu yang dinyatakan oleh note di sini ya, pada stiker ini ada ditulis seperti itu note yang digunakan untuk perfume ini. Ya, untuk ini memang ianya berasaskan iris ya. Wow. So memang bunga iris di sini sangat-sangat menyerlah, memang agak kuat juga ya. Dipendekkan cerita, ianya memang bau powdery seperti Johnson Baby ya. Memang berbau soapy, clean, fresh, smooth, soapy fragrance. Ianya memang light fragrance, ianya tidak terlampau kuat. Kalau anda peminat perfume bunga iris yang tidak terlampau kuat, ini adalah pilihan anda. Kalau anda nak bunga iris yang kuat, yang menyerlah, yang memang sangat-sangat wow, so boleh try ataupun boleh cuba Dior Ramo by Dior. Ada Dior Homme, ada Dior Homme Parfum, ada Dior Homme Intense, ada Chanel No. 19, ada Gentleman Givenchy. So itu adalah bunga iris yang digunakan untuk perfume tersebut. Untuk yang ini, ianya memang light, clean, soapy, fresh, floral, iris lah ya, seperti saya nyatakan tadi. Ini boleh digunakan untuk siang, untuk malam, formal ataupun semi formal, ianya tak ada masalah. Dan longevity-nya hanya average saja, yaitu 5 jam macam itu. Dan kalau anda spray kat pakaian baju seperti ini ya, baju kerja, ianya memang sampai esok anda boleh menghidu bau bunga iris itu ya, kalau di spray di pakaian. Dan untuk perempuan, ianya boleh di spray di tudung lah, ianya memang long lasting. Kalau kat pakaian biasanya perfume kalau di spray kat pakaian memang very long lasting pada fabric kita, walaupun kita berada di luar ya, dengan cuaca yang agak ekstrim ataupun panas, still kita dapat hidu bau tersebut ya. Ianya memang ada berbeza. Kalau kita spray kat tangan, spray kat pakaian memang ada perbezaan. Kalau spray kat pakaian kita tidak dapat menghidu layer by layer itu, ianya akan satu layer saja, linear saja. Tapi kalau spray kat badan, ianya akan bertindak balas dengan kimia badan kita. Ianya akan mengikut mengikut layer yang telah ditetapkan oleh pengeluar perfume. Note pertama apa, kedua, ketiga sampai pada base note. Itu ada kekurangan, ada kelebihan. Ada orang suka bau perfume berada kat badan, ada orang suka bau perfume berada kat baju. So saya prefer di baju, sebab kalau kat kulit saya jenis yang agak sensitif, so saya jarang spray kat badan, terutama dekat bahagian dada ataupun leher. Kalau saya spray kat dada ataupun leher, ianya memang merah ya. Bahagian leher saya dengan dada saya memang akan timbul ruam. So I prefer to spray on my shirt ataupun on my cap ya, ataupun dekat tali leher ya. Ianya spray yang agak jauh lah ya, agak jauh, mungkin 30 cm macam itu, supaya cloudy spray itu tidak bertumpuk. Ianya akan semerbak seperti itu, seperti semburan air. So itu adalah cara saya menggunakan perfume. So terpulang dengan anda, bagaimana anda menggunakan perfume itu hak masing-masing. Saya tidak komplain, saya tak ada bias untuk pengguna-pengguna perfume di luar sana. Itu pilihan masing-masing. It's up to you.
ya. So untuk pertama kita ada Prada Pohon Iris, dan seterusnya kita gerak kepada yang kedua. Yang kedua yang saya pilih di sini ialah daripada Versace Pohon, dan ianya memang tidak perlu diperkenalkan lagi lah. Ini memang sangat popular di kalangan peminat perfume, tak kisahlah muda ke, tua ke, ataupun remaja ke, ya. Ianya memang perfume ini memang jenis kategori yang safe blind buy. Anda mungkin tak pernah hidup ini ataupun just saja try ataupun ingin membeli secara blind buy. Okay, this one is not a problem for you to make a blind buy. Memang this one is a pleasant perfume lah, ya, bagi saya. Ada yang cakap ianya terlampau macam bau lady sebab banyak bau bunga. Tetapi bagi saya itu subjektif. Ya, anda boleh guna apa saja perfume asalkan you suka. Ya, kita pakai perfume tak perlu pilih berdasarkan apa pilihan orang. Pilih untuk diri sendiri. Sebab kita yang guna perfume dari pukul 8 pagi sampai pukul 5 petang untuk turun kerja, bukannya kita guna perfume untuk orang, no. Saya elakkan kalau anda mempunyai cara menggunakan perfume seperti itu, hanya ikut orang saja. Okay, this one is good, saya beli. This one is good, saya beli. No. Saya sendiri personally tidak mudah terpengaruh dengan mana-mana lah, ya. Saya memang akan try sendiri. Saya memang cuba berkali-kali barulah saya beli. Otherwise memang saya dah banyak tengok review kat YouTube ataupun tengok review dekat Fragrantica. Saya blind buy lah, ya. Itu kadang-kadang berbaloi juga, kadang-kadang tak berbaloi, ya. Mula-mula suka, lepas tu lama-lama boring. Itu adalah lumrah lah. Bila kita buat blind buy, itu adalah lumrah kesilapan membeli perfume. So untuk ini kalau kita lihat di sini ada notes lemon, neroli, bergamot, ada rose. Lepas itu ada hasin, clarisage, cedar, ada geranium dan tonka bean, musk dan amber. Okey, kita try kat kertas ni. Ya, memang bau sedap, ya. Memang saya kata bau ini memang bau yang sedap, memang bau yang friendly, memang senang untuk didampingi, ya. Memang sesuai digunakan untuk waktu siang lah. Ada juga yang digunakan, boleh juga digunakan untuk waktu malam bagi penggemar perfume yang tak suka bau yang kuat. Ini adalah pilihan yang tepat lah, ya. Ianya memang fresh, aromatik, soft, spicy, ada floral, memang jenis yang clean, pleasant, safe perfume. Ianya memang sesuai untuk digunakan ke pejabat ataupun outdoor, ya. Kalau anda jenis yang kuat overload, saya cadangkan ambil yang inilah, ya. Memang sesuai, memang berbaloi untuk anda. Ianya tidaklah longevity yang sampai 7-8 jam, ya. Sebab kita tahu biasanya untuk jenis kategori yang woody, aromatic, fresh ini, clean, fresh ini biasanya ianya tidak akan longevity sampai 10 jam, 11 jam. Kalau nak perfume yang 10 jam, 11 jam, 12 jam itu memang jenis kategori yang macam ini. Okay, nanti saya akan share dengan anda ini. Tapi masalahnya anda suka ke tak? Itu persoalannya. Anda suka ke tak? Okay, sebab ada orang pilih, okay, saya nak perfume yang longevity dia mesti 8 jam, 9 jam, 10 jam. Masalahnya perfume-perfume macam itu, jenis kategori macam ni, dia memang earthy, woody, leathery, ya, woody, bau wood, ya. Kalau bau yang fresh, clean, pleasant itu biasanya ianya tidak akan memberi longevity yang sehingga berjam-jam, no, ya. Carilah mana-mana perfume yang boleh beri kita sampai 12 jam. Kalau kategori jenis macam ni lah, ya. Melainkan ianya memang kategori jenis macam ni, baru ianya memang 10 jam dan ke atas. Ambil kau. Okay. Okay, ini yang kedua. Yang kedua, seterusnya kita gerak kepada yang ketiga. Ketiga yang saya pilih
yaitu daripada brand Chanel, dan ini memang antara favorite saya untuk brand Chanel, Allure Home Sport Cologne, dan ini bersize 100 ml. Sedap ya, sedap. Bagi yang saya suka jenis yang bau macam ni, memang saya kategorikan bau yang sedap. So untuk perfume ini ya, untuk perfume ini kalau lihat di sini ada mandarin, orange, lemon, grapefruit dan neroli. Di middle note ada spices, elemi, dan untuk base note, itu middle note tadi. Untuk base note ada tonka bean, cedar, vetiver, musk dan pepper. Bagi saya sendiri, this perfume is brilliant for citrus. Brilliant for citrus. Bau citrus di sini memang sangat sedap. Memang sangat sedap. Dianya bukan jenis kategori bau citrus yang garang, yang very harsh. No. Di sini yang baunya memang lembut, memang cukup, memang memadai, tidak berlebih-lebihan. Ya, memang clean, calming ya. Memang jenis yang calming perfume, memang jenis yang pleasant perfume. So ianya ada sedikit persamaan dengan Cologne Royal daripada Christian Dior, itu Prevaline ya. Tapi di sini ianya lebih ada floral sedikit ya, ada floral sedikit. Floral itu lebih menyerlah berbanding dengan Cologne Royal. So untuk yang ini memang jenis kategori perfume untuk pergi ke pejabat dan outdoor lah ya. Ianya kalau untuk waktu malam boleh juga ya, selepas kita mandi kita boleh spray ini untuk menaikkan semangat ataupun happiness macam itulah. Ianya memang jenis kategori yang untuk santai, sempoi, relax, untuk meditation ya. Bagi saya this one kalau untuk meditation memang best ya. Untuk kita rehatkan minda, kita rehatkan badan, kita rehatkan mata, rehatkan telinga, rehatkan hidung ya. Kalau kita spray ini ianya macam kita duduk di spa ya. Bagi saya ianya memang untuk relax, santai, untuk memang untuk mendamaikan ya, memang untuk mendamaikan. Ini adalah kategori perfume seperti inilah ya. Itu pengalaman saya sendiri. Kalau kita lihat di sini banyak yang saya ada gunakan ya sepanjang tahun 2020 ya, dah hampir separuh dah. Ini memang bagi saya longevity dia tidaklah terlampau kuat, lasting sangat. Ianya memang moderate saja ya. Biasanya jenis kategori perfume macam ini ianya memang jenis yang moderate saja. Ianya tidak akan berlebihan sampai 8 jam 9 jam, no ya. Otherwise kita spray kat baju, memang dianya memang 2-3 hari pun kalau baju tak cuci, still kita can sense bau dia. Okey, itu yang ketiga. Yang keempat pilihan saya iaitu daripada Salvatore Ferragamo. Ini ada Umo. Okey, ini adalah kategori yang kalau nak cari perfume 8 jam, 9 jam, 10 jam, 11 jam, 12 jam, ianya memang kuat dan longevity terbaik bagi saya sendiri. Pengalaman saya sendiri memang terbaik ya. Kalau kita lihat note di sini, tiramisu, tonka bean, ambroxan, cardamom, sandalwood, black pepper, orange blossom dan bergamot. Honestly say memang kategori ini kategori yang manis ya. Perfume yang memang betul manis, memang betul-betul macam tiramisu, macam kek tiramisu yang dihidangkan di depan kita. Memang menyelah aroma dia memang kuat ya, memang manis. Memang jenis yang bagi saya ini kategori yang untuk macam for clubbing lah ya, untuk pergi party, pergi pub, pergi lounge ataupun pergi bar. Ini perfume yang sesuai digunakan untuk waktu malam lah ataupun di hujan ya, musim hujan. Ianya memang sangat baik, dia meruap dengan baik
di kedinginan ya, di waktu yang dingin. Sebab itu ianya memang sangat-sangat, bagi saya memang sangat kuat. Saya guna perfume ini, saya kena setengah jam sebelum keluar rumah, saya spray dulu. Otherwise kalau terus spray dan keluar rumah ataupun masuk pejabat, memang satu pejabat akan dapat hidu. Hidu bau ini memang sangat kuat ya, walaupun hanya 2-3 spray saja. So ianya memang berbaloi dan ianya taklah mahal sangat ya. Tapi untuk kategori di Malaysia ianya consider mahal jugalah ya. Kalau dekat New di Paksen ataupun di counter-counter perfume, this one is 300 plus lah ya. Tetapi kalau beli secara online, sebab ada diskaun, adalah beberapa website yang menawarkan ada diskaun kan. Untuk ini dia ada around 200 plus lah. Ianya memang berbaloi ya. Bagi kategori bagi orang yang suka bau manis, memang this one is perfect for you lah ya. Ini bagi saya lah ya, bagi saya sendiri, kalau tak ada yang sesuai untuk menggantikan Fifth Delicious daripada Christian Dior Privé line, itu boleh ambil yang ni ya. Ianya memang dia tidaklah sama ya, tetapi sebagai pengganti dia, sebagai peneman hati yang duka lara, sebab Fifth Delicious memang dah discontinue. Last production dia kalau tak silap saya September 2018. Okey, itu last production di Pavilion masa itu ya, di Pavilion Kuala Lumpur. Itu adalah yang the last lah, yang the last untuk Fifth Delicious dijual. Lepas tu dia discontinue sampai sekarang tak ada. Kalau ada tu mungkin di Dubai ataupun di France lah ya. So itu untuk yang ni, untuk Salvatore Ferragamo Uomo. Okay, dan kita move kepada yang terakhir. Yang terakhir yang seperti saya tunjuk tadi lah ya. Yang saya tunjuk tadi ini adalah daripada Christian Dior Eau Sauvage. Ini adalah versi 2000 batch 2012. Sangat long lasting, sangat kuat. Memang king perfume lah ya, bagi saya king perfume. Sangat-sangat long lasting. Ianya memang 10 jam ke atas. Kalau ke saya memang 10 jam ke atas. Daripada first spray itu sampailah ke hujung, ianya memang bau lebih kurang sama saja dari depan itu sampailah ke hujung ya. Sebab kalau mengikut Fragrantica, ianya tidaklah banyak sangat. Dia punya note di sini ada bergamot, ada myrrh dan juga vetiver. Okay, itu dulu. Tapi untuk 2020 ini saya tengok di laman web Fragrantica, mereka dah ubah sedikit. Mungkin saya rasa bukan hanya 3 ingredient itu saja yang digunakan, tetapi lebih daripada itu. So mengikut Fragrantica yang sekarang versi 2000, bukan versi lah, untuk apa yang mereka kupas di sana, untuk note di sini ada myrrh, vetiver, bergamot, lavender, patchouli, oak moss. Okey, itu yang dinyatakan sekarang. Tapi sebelum itu 2018 ya, 2018 dan ke belakang itu mereka hanya list 3 saja. Itu yang pertama myrrh, yang kedua vetiver, yang ketiga bergamot. Okey, 3 saja. Tetapi yang ini memang yang sangat kuat lah ya, sangat-sangat kuat. Tak semua orang akan suka bau seperti ini. Memang kuat. Memang sangat kuat bau dia. Ianya memang deep, rich, smoky, woody, aromatic perfume. Kalau kita lihat di sini, tengok dia punya liquid color. Ya, liquid color dia sangat-sangat macam warna minyak diesel ya, warna minyak diesel. Di sini kita tahu perfume ini memang sangat long lasting ya, memang sangat kuat, dan ianya memang bau jantan lah ya. Ini memang bau jantan, tetapi ianya sangat berbaloi. Dia sangat berbaloi. Saya beli ini ke airport dulu dan harganya 300 lebih saja. Tapi sekarang saya rasa mungkin dah hampir 400 setengah dah sekarang, sebab untuk batch
Ini kalau tak silap saya production 2012 ya, ini memang sangat lasting. Dan saya beli ini pun saya try sejam kat tangan baru saya beli ya. Dan saya sangat jarang gunakan lah, sebab saya gunakan ini pun untuk bulan November, Desember, Januari. So di hujung tahun ataupun di awal tahun, sebab cuaca yang selalu hujan ya, jadi ianya memang bernafas dengan baik pada musim hujan ataupun di waktu malam. Tidak perlu spray yang banyak, mungkin 2 ataupun 3 spray ianya sangat memadai ya, sangat memadai. So ini adalah top 5 sepanjang 2020. Kalau kita lihat liquid di sini memang dah banyak, ada yang lebih daripada separuh yang saya telah gunakan. Melainkan yang ni lah ya. Yang ni sebab walaupun saya banyak juga gunakan, tapi kuantiti ataupun spray yang tidak berlebih-lebihan, otherwise jiran-jiran kat sebelah nanti ataupun rakan sekerja akan pengsan sebab bau dia terlampau kuat. So bagaimana dengan pendapat anda? Letakkan di komen sana. Bagi yang baru jumpa saluran ini ataupun channel ini, jangan lupa subscribe channel saya, boleh share dengan kawan-kawan. Untuk mereka yang baru berjinak-jinak dengan dunia perfume, mungkin ini boleh dijadikan sebagai panduan untuk mereka membeli ya, bagi yang tak sempat pergi ke mall. Baik, maklumlah ya, sekarang ini masih PKP dan kita banyak halangan untuk pergi ke mall ya, kadang-kadang dengan orang rumah ya, dengan anak-anak membataskan kita untuk membeli perfume. Mungkin ni ada buat blind buy sekurang-kurangnya ya, sekurang-kurangnya review saya ini membantu anda lah untuk membuat pembelian di sana. Bagaimanapun kena buat pembelian yang bijak. Walaupun saya buat review ini bagus, ini bagus, tapi kadang-kadang kena tengok ya, kena tengok review-review daripada YouTuber yang lain untuk meyakinkan anda membeli perfume tersebut secara blind buy. Kalau suka video ini, jangan lupa klik like dan juga terus subscribe channel saya. Jumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih kerana sudi menonton dan bye bye.